Voy a tomar un energizante. Esto es grande. Suscríbanse a mi canal. Bueno, te voy a hacer promoción, pero me debes un peso. Suscríbanse al canal de Evelyn. Es Eve1212, con B larga. Mi mochila se rompió. Ah, sí. Y voy a hacer unboxing. A ver dónde está. A ver, voy a hacer un cortecito chiquitito. Bueno, lo que sucede es que al final recuerdo que le di la remera a mi mamá y bueno, más tarde haré un unboxing. Un unboxing de bueno, qué sé yo. De la remera, sí, eso. Delicioso.